Titik refleksinya itu ada di tangan dan ada di kaki juga, sahabat. Assalamualaikum, halo sahabat YouTube, jumpa lagi dengan saya Esa Saiful, masih di seputar pijat refleksi. Dan cara ini bisa dilakukan sendiri, solusi untuk mengatasi segala penyakit. Kali ini saya mau berbagi tips cara mengatasi batuk berdahak. Apa penyebabnya dan bagaimana solusinya? Ayo kita simak videonya. Check it out. Masalah batuk, nama itu memang sudah tidak asing lagi kedengarannya, sahabat. Dan mungkin semua sahabat pernah mengalaminya. Dan sebenarnya batuk itu bukan penyakit, sahabat, tapi merupakan suatu gejala dari penyakit. Apa itu batuk? Batuk itu adalah respon alami tubuh yang ketika ada benda asing masuk ke dalam saluran pernapasan. Dan itu juga disebabkan oleh sistem saraf yang terjadi pada saraf pernapasan Anda, yang menjadikan otot tegang di dada untuk mendorong udara keluar dari paru-paru. Penyebab utama batuk adalah infeksi saluran pernapasan akibat virus, dan bisa juga disebabkan karena mempunyai penyakit asma atau penyakit flu pilek, atau bisa juga karena alergi, dan bisa juga karena hawa dingin yang berlebihan. Itu pernah aku alami di Saudi waktu dinginnya banget kan di sini. Semalam tidak bisa tidur, batuk terus. Dan itu sangat penting dihindari bagi orang yang pengidap batuk. Satu, hindari merokok, berhenti dulu. Ya, kalau bisa berhenti selamanya, karena gak ada faedahnya kan. Kedua, hindari masalah makanan yang manis itu, pakai pemanis. Dan hindari yang terlalu dingin. Itu minumnya ya harus yang hangat-hangat. Dan hindari makanan yang terlalu banyak lemak. Dan ketika itu terjadi, maka saya di sini memberikan solusi, yaitu dengan cara pijat refleksi. Dan cara ini bisa dilakukan sendiri, sahabat. Namun sebelum dilanjut ke pijatannya, saya ucapkan banyak terima kasih kepada sahabat Esa Saiful semua yang telah subscribe. Yang belum, saya mohon dukungannya dengan cara lihat di pojok sana ada yang merah seperti yang ini, dipijat itu, dan ingat aktifkan lonceng notifikasinya agar selalu dapat notif update video terbaru dari saya seputar kesehatan. Titik refleksinya itu ada di tangan dan ada di kaki juga, sahabat. Titik pertama yang ada di tangan, sahabat, yang kanan, yang kiri sama titiknya, yaitu di sini, sahabat. Ini ibu jari, titiknya ada di sini. Dengan cara ditekan titik ini, tekan sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit ya. Lalu geser agak ke bawah di sini, sahabat. Yang kanan, yang kiri sama titiknya, dengan cara ditekan titik ini, tekan sambil diputar, ditekan sambil diputar. Lakukan ini selama 3 menit. Lalu pindah ke titik yang ini, sahabat. Titik yang ini dengan cara ditekan titik ini, yang kanan yang kiri sama, ditekan lalu digeser menjauh dari sendi ke sini. Ditekan, geser jauh dari sendi ya. Tekan, digeser. Ini lakukan selama 3 menit.
Lalu pindah ke titik yang ini sahabat. Yang kanan yang kiri sama titiknya dengan cara ditekan titik ini. Ditekan lalu geser menjauh dari sendi. Ditekan, geser menjauh dari sendi. Lakukan ini selama 3 menit. Tekan, geser. Lalu pindah ke titik yang ini sahabat. Dengan cara ditekan titik ini, yang kanan yang kiri sama, tekan titik ini ditekan, lalu geser menjauh dari sendi, ke atas dorongnya, ditekan, didorong ke atas, ditekan sambil didorong menjauh dari sendi. Ini lakukan selama 3 menit. Lalu titik yang pertama yang ada di kaki yaitu ini sahabat. Yang kanan yang kiri sama dengan cara ditekan titik ini sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 5 menit. Lalu pindah ke titik yang ini sahabat. Ini merupakan titik pipa paru. Yang kanan yang kiri sama dengan cara ditekan titik ini sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit. Lalu geser ke bawah sedikit sahabat. Yang kanan yang kiri sama, titiknya di sini dengan cara ditekan titik ini. Ini merupakan titik paru. Ditekan sambil diputar dengan tekanan yang sedang, tidak terlalu ringan dan juga tidak terlalu keras. Tekan titik ini, nanti terasa ini. Ini lakukan selama 3 menit. Lalu kita pindah ke titik lambung ini sahabat. Yang kanan dan kiri sama dengan cara ditekan titik ini sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit. Lalu kita pindah ke titik leher ya yang ada di sini. Dengan cara ditekan titik ini sambil diputar, ditekan sambil diputar, yang kanan yang kiri sama. Lakukan ini selama 3 menit. Lalu pindah lagi ke titik yang ini sahabat. Yang kanan yang kiri sama titiknya. Ini merupakan titik ginjal agar tubuh kita selalu sehat, ginjal bekerja dengan sempurna. Dengan cara ditekan titik ini sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit. Lalu geser ke bawah agak miring ya di sini. Titiknya di sini, yang kanan yang kiri sama. Ini merupakan titik saluran kencing. Dengan cara ditekan titik ini sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit. Lalu pindah lagi ke titik yang ada di bawahnya, geser ke bawah agak miring yaitu di sini. Yang kanan yang kiri sama titiknya. Ini merupakan titik kandung kencing ya. Dengan cara ditekan titik ini, tekan sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit sahabat. Dan ketika kita batuk, dahaknya itu susah dikeluarin, tinggal tekan titik ini sahabat. Yang kanan yang kiri, di sini ada tulang di bawah.
ditekan titik ini pakai jempol ya. Nah, cara tekan gini, tekan, lalu ditarik ke atas, lalu dikeluarin batuk. Ditekan titik ini, ditarik ke atas, lalu batuk. Ini lakukan sebanyak 5 kali ya, atau sampai ini dahaknya keluar. Lakukan refleksinya minimal 1 hari 2 kali. Dan sebaiknya Anda bikin racikan dari lemon dengan cara kita ambil 2 buah lemon, lalu diperas, diambil airnya, lalu campur 1 sendok kecap, diaduk, diminum pagi sebelum makan, sore, lalu malam sebelum tidur. Jadi sehari 3 kali. Oke, cuma itu yang bisa saya berikan ke sahabat Aisyah Saiful semua. Semoga bermanfaat. Dan jika menurut Anda video ini bermanfaat, silahkan di subscribe, di share, jangan lupa bagikan ke teman-teman, sahabat, saudara, terutama ke orang yang lagi batuk. Selamat mencoba. Semoga berhasil, insya Allah dengan izin Allah. Dan memakai cara yang saya berikan, batuk Anda akan sembuh dengan sendirinya. Oke sahabat, terima kasih.